Xav ib. Koj tuaj txog peb sawv daws ib zaug tab sis mas kuv ces laus lawm ces nim no zoo siab tias nej cov hluas tuaj yos teb chaws ho tuaj rau ntawm Tswv ces laus lawm coj tsis tau nej los ua mus ua si, tsuas yog hais tias coj nej los xyuas hauv vaj hauv tsev xwb na. Koj tuaj txog ib zaug los cov hluas li tsis muaj dab tsi noj coj koj los xyuas vaj xyuas tsev xwb. Kom koj tuaj txog peb los rov qab mus txog vaj txog tsev los ho mus tham tham rau kwv tij thiab poj niam me nyuam sawv daws thiab, muaj peb nyob no thiab. Zoo siab koj tuaj na, coj koj los xyuas kuv li no ces los nrog kuv noj yeej pluag mov ua si. Uas yog hais tias nyob ntawm no, tuaj npam peb ces peb ib yam nej pog nej yawg, ib yam nej niam nej txiv. Zoo siab rau koj tub, yog dhau qhov no mus lawm koj ho tau mus vaj mus tsev los kom ho mus dawb mus zoo mus dawb mus huv, kom mus ua li luag hais, kwv yam twg los kom tau raws li lub siab nyiam siab xav, ua raws li txoj kev, nim no yus lub neej uas yus xav tau yam twg los kom tau na, kom mus noj qab nyob zoo thiab. Tsuas hais li ntawd koj tub xwb, peb laus ces ua peb hais nej sawv daws tsuas pom lub ntsej lub muag cim ntsej cim muag cia xwb yuav tsis nrog nej nyob ntev os na. Li no xwb, Tswv thiab sawv daws noj na mog. Li mas ua tsaug, ua tsaug koj ua npaj zaub npaj mov tau txais nim no peb sawv daws tuaj nrog koj noj. Peb noj ib pluag ces los rau. Zoo siab koj tuaj saib Maiv Neeb ces ho tuaj pom peb, pom wb ob niag laus nyob nram no thiab os. Yuav tsum hais ua ntej ho nws ces cim xwb ntag. Ua tsaug na, ua tsaug txiv ntxawm niam ntxawm thiab cov kwv tij sawv daws uas nej yog ib tsev neeg zoo kawg nkaus. Kuv tuaj rau Fab Kis teb no yeej tsis xav hais tias uas peb muaj ib tsev neeg zoo npaum li no nyob rau tim no thiab. Kuj ua rau kuv siab loj li zaus rov qab tuaj. Ua tsaug rau nej cov ua niam ua txiv, vim yog muaj nej cov zoo niam zoo txiv nyob rau tim no, cov hluas sawv daws thiaj li muaj kev cia siab. Kuv yog tus nyob deb thiab kuv txiv peb sawv daws, cov kwv tij sawv daws yog cov nyob deb rau sab teb chaws Amelikas lawm los peb muaj txoj kev zoo siab thiab tso siab rau peb tsev neeg nyob rau teb chaws Fab Kis no. Dhau ntawd lawm ua tsaug qhov nej tos txais kuv zoo tuaj rau lub teb chaws no, uas tuaj txog nej kuj lais tus npaj tau li cas los npaj, kuj cia kuv los mus koom sawv daws noj mov ua ke, muaj kev zoo siab ua ke. Ua tsaug, ua tsaug kawg nkaus na. Txhob ua, yog tsis yog ib tsev neeg tiag tiag ces tej zaum yeej tsis coj los noj mov hauv tsev los yog los saib vaj saib tsev, peb yeej yog ib tsev neeg tiag tiag. Sawv daws yeej tos txais zoo kawg, ua tsaug ntau rau peb cov niam tsev zoo, peb cov txiv tsev sawv daws, nej cov ua niam ua txiv, cov ua tij niam tij sawv daws tib si na. Hnub twg yog nej tuaj txog teb chaws Amelikas no los ho hu rau kuv paub thiab, hu rau kuv paub thiab kuv txawm yuav tsis muaj dab tsi los ho los coj nej los saib kuv hais tias kuv nyob teb chaws Amelikas kuv ho nyob li cas. Nyob rau teb chaws tid ces teb chaws loj loj ces ib leeg nyob rau ib qho tab sis los ncaj no ces yuav los xauj peb sawv daws thiab. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau rau neb. Kuv ob nus tsis tau mus. Kaj siab zoo siab txoj kev sib hlub sib pab. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau tsev neeg txhua tus, rau neb ua niam ua txiv kom neb nyob ntev ntev nrog peb nyob ntev ntev, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, tsis txhob muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, lub xyoo tshiab tav tshiab peb tau noj dej tshiab peb tau haus, kom peb txhua leej txhua tus nyob luag. Ua tsaug ntau na. Tau. Tiag tiag mas kuv mas